Asekwenzela nje izandla ngobusuku. Hallelujah. Hayi haleluya. Sena kubonke abazalwane. Awusasheli nkanjeni ngoku kodwa nje sekumoyeni. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Kukhona phakathi konkanjeni nomoyeni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sibuliseke. We host yethu udokotela. Amen. Andiyazi uba ngudoctor kweliphi icala. Hallelujah. Kodwa sithi doctor. Hallelujah. Sawuthi ke xa sibuza ngabanye sithi hayi uthi doctor. Hallelujah. Ngicela nje simzame ngezandla masebusuku. Hallelujah. Hallelujah. Sibulise kube postile abefundisi abakhoyo namhlanje. Amen. I-guest ezikhoyo zethu nazo ngicela nje sizame ngezandla. Amen. Yazi ngithuka prof. Andizazi noma zamiswa apha ngizokhonza. Hallelujah. Amen. Kodwa ke ngizokwenza la nto kuthiwa manje namkele. Hallelujah. And andizotshela nevesi ndithi ivesi kwamkelwa ntun. Hallelujah. Kodwa ke namhlanje namkelekile. Hallelujah. Glory to God. Ndonqena ushumayela ngoba ndiyazanda shumayela. Hallelujah. Zikhona izipika ezikhoyo namhlanje. Hallelujah. Kodwa ndiyanoba size kunqulo namhlanje ebusuku. Hallelujah. Ingangathi ke bazalwane elona lo lapha azonqula yena. Hayi hallelujah. Libale ngako konke. Hallelujah. Kodwa uthi ndilapha ngize kuwe. Hallelujah. Ulibale mangento ibiqhubekile. Kodwa nje uzonqula. Zininzi ke prof indlela zokunqula ubawo. Hayi hallelujah. Zikhona isinqula ngendlela ezahlukeneyo. Hayi hallelujah. Kodwa ngifuna usebenzise ohlobo wena unqula ngalo namhlanje. Inhliziyo yakho bifuna unqula ngengoma, unqule ngengoma namhlanje. Ufuna ukuthandaza, uthandaze. Hayi hallelujah. Wenze lento ukuze kuyo apha. Ngoba kuyingxaki uyeke ungalali. Hayi hallelujah. Shingubo zakho uzoba ikhansela life apha. Besifunayo kuwe kunqula uNkulunkulu. Hleze ngokunqula kwethu ikhona into ezawutshintsha mana wena. Hayi hallelujah. Hleze ngokuhlangana. Hayi hallelujah. Kuthiwa ngenye imini mfundisi uDlebu bakhe bahlangana benqula. Kwatshintsha i-atmosphere. Bathetha lwimizimba. Bephakathi benqula. Yanamkela ukwenza ukuba masinqule hleze kutshintshe atmosphere yasemana wena. Ngokunqula kwethu hleze kuvuka i-cross night, kuvuka imvuselelo besizenza ngoba siye sahlangana. Asajonga amagubani waphi lona kodwa sihlangane ngaye sizonqula yena. Lowo wayekhona ekuqaleni kutheka mikhonto kodwa yena wavela njengothixo. Lowo wahlanjwayo emphangweni. Glory to God. Sekuye ke apha. Asaka kwenye into ukuba ufuna sifena basawufena. Ukuba ufuna silala basawulala. Amen. Kwaye futhi uDlebu asaba competition. Asifuna abantu abazokompita. Sizafuna ubuyena ba. Jesus. Thini wasecompetition. Uba usapho uzonqula yena phuma ngomnyaka. Sifuna abalibuli namhlanje ebusuku. Sifuna abantu abanqula uThixo namhlanje. Thini bakukhethelwa kwevangeli. Thini bakuthala sizihamba i-cross night. Asiboni into. Kodwa namhlanje sifuna yena. Sifuna i-results zakhe. Thini bakunqula singaboni into ngoku. Sifuna ukubona yena esebenza kahle. Jesus. Hallelujah. Glory to God.